Ihi, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Aql-aken-id akked Ḥmed, asekran, asular, akk inselmen-nni, kul yiwen amek i yeqqar. Bon, inselmen qqaren-iyi asular, asekran, amek akken akk tura, l'alcoolique, wigi d inselmen, parce que ur ẓrin ara akk d acu d lqima n l'alcool-agi. Lqima n l'alcool-agi, bac ad ken-ttuɣ kunwi, justement, ay inselmen, ur ken-id-ttmektayeɣ ara, xaṭer kul ma ken-id-mmektiɣ, sekreɣ mebla ma swiɣ. Donc, ad ttsekkireɣ bac ur ken-id-ttmektayeɣ ara, bac ur ttsekkireɣ ara. Voilà, d tagi kan. Aba, ay inselmen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ad tesseɣ, ad tesseɣ, bac ad kmaṣin daɣen lmacakil. Ha-t-an daɣen takit. Imi tennam ay inselmen, ara tesseɣ bac ad sekreɣ, bac ur ken-id-ttmektayeɣ ara. بسم الله الرحمن الرحيم. Nekṛeh lɛibad am wigi. As-tkupiḍ une fois, netta mazal ad d-ittansisti. Oh là là. Imi tennam, aṭas akk innaten akk ixerwaḍen akk i yellan akk, aṭas n lmacakil i yellan. Donc, ad s-iniɣ aselway Ferḥat Mhenni, bravo, chapeau, lehdur, jamais ten-tesleḍ, le président algérien. Jamais tesleḍ imeslayen n Mass aselway Ferḥat Mhenni, le président algérien. Ar udrug-nni n Tebboune, neɣ ar l'handicapé-nni n Bouteflika, neɣ ar uqerru n ccuflur-nni n Cadli, jamais tesleḍ imeslayen am wigi, a yiwen n président am wagi. Tanemmirt-ik a Mass aselway. Kini, a wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay Iqbayliyen, atan préparayen tura des attentats. Des attentats di tmurt taqbaylit, comme d'habitude. Ad sṭerḍqen la poste, ad sṭerḍqen la banque, ad nɣen abɛaḍ, ad nɣen apulis, ad nɣen aǧadarmi. Wigi, meḥsub wigi zemren i lɛar. Xaṭer nekkni nɛedda-yas-t-id akk, necfa-yasent akk. Bac akkenni tamezwarut ad ken-sexlaɛen, tis snat, bac akkenni ad tt-id-rren d belli d Iqbayliyen i ixeddmen ccɣel-agi. Atan nnejmaɛen. Alors, inejmaɛ Xaled Neẓẓar, inejmaɛ Cengriḥa, inejmaɛ bla Rebbi n yemma-twen, les renseignements-nwen, ar da d-tteffɣen tura, ar da d-tteffɣen am ijirmḍen. Tessnem acu d ijirmeḍ? Am ijirmḍen ara d-tteffɣen. Alors, Cengriḥa, Tufiq, nnejmaɛen bac ad kmaṣin les attentats ad neqqen. Les assassins ur rebban ara idammen. Jamais un assassin ad yeḥbes ma ur t-teḥbiseḍ ara. Jamais ad yeḥbes ma ur t-teḥbiseḍ ara. Un assassin, dès qu'il commence ineqq, ilaq ad t-tḥebseḍ, neɣ ma ur iḥebbes ara. Hata. Nekkini ad sen-iniɣ, de toute façon, vous êtes condamnés. Vous êtes condamnés par lekdub-nwen. Ah, tewwim-d argaz, nɣan-t le MAK, mačči d le MAK i t-yenɣan, d kunwi i t-yenɣan, u llant les vidéos, awit-aɣ-id widak i t-yenɣan. Ma d irgazen i tellam, tesɛam ciṭuḥ tinzert-agi, ciṭuḥ kan akkagi. Ah, neɣ xas ciṭuḥ n tḍadect. Awit-aɣ-id widak yellan di les vidéos, ccurṭi lmuxfi-nni, akked la DRS-nni-nwen i d-tceggɛem. Awit-ten-id ad ten-nwali. Ah, jujim-ten. Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ya Tebboune, ya lxabit, ya Cengriḥa, ya weld leḥram. Ya sale race, la pourriture, l'assassin. Ya Neẓẓar, ya bâtard. Neẓẓar, tu es un bâtard. Tu as tué ta femme. Tu as tué ta femme. Hein? A mmi-s n leḥram. Anwa nniḍen akkenni? Ya Tufiq. Ya Tufiq, ya weld leḥram. A mmi-s n leḥram. Kečč d abaṭar, keččini. Drus i txedmeḍ, ah? Drus ur terwiḍ ara. Ay sanguinaire, ah? Ya Tebboune, ah? Ya la cocaïne تاعك. Bla Rebbi nekk ad tectiqeḍ, ad tkecmeḍ di lḥebs. Alors, ad iḥrez Rebbi Catalan. Neɣ les Catalans. Iḥrez Rebbi les Catalans, ass-agi bedden-d pour la République kabyle. Iḥrez Rebbi, vive les Catalans, vive les Catalans, vive les Catalans. Bedden-d akk d warrac, akked warrac. Ad wen-d-rnuɣ yiwet n lqerḥ nniḍen. Ass-agi Aweqqas, akka tura, attan en feu. Mazal sserɣayen. Ur rwin ara. C'est des sanguinaires. Ur ḥebbsen ara, ilaq ma tḥebsem-ten. Ad d-rnuɣ des arrestations. Ils ont arrêté lɛibad diɣen takit ass-agi di Bgayet. Ad wen-qqareɣ ur ḥebbsen ara alamma neḥbes-iten. Ad iḥrez Rebbi Tifilkut, ad iḥrez Rebbi les jeunes Tifilkut, tudrin, les citoyens de Tifilkut. Ah? Eh ben, qerɛen ɣef nnif-nsen, ɣef lḥerma-nsen, akk les villages. Moi, je demande à tous les villages ad xedmen la même chose. D acu d aǧadarmi? D acu-t? D acu-t? Ad ken-ineɣ akk i taddart. Ad ittiri fell-awen. Ur yezmir ad ixdem ttren. Surtout, surtout, mi newwḍen kan, les portables ceɛlen, ad ruḥen sin, tlata, rebɛa, les portables ceɛlen, ad ten-ḥebsen. D acu tebɣam? Nebɣa wihin, nebɣa, non, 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 non. Juste la convocation, ma yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ, ma yebɣa ara, vous n'avez rien à faire, xedmet-as mandat de dépôt, neɣ xedmet-as ayen wen-iɛeǧben. C'est pas comme ça que ça se passe. Mačči Terence Hill ara nleɛɛeb, neɣ d les cow-boys, neɣ les Indiens-nni, les Indiens akked les Américains, neɣ les films-nni western ara nleɛɛeb dagi. Nekkni la Kabylie, ur nleɛɛeb ara les films western. Vous êtes des terroristes. Kenwi d rrebrab, d kenwi i ineqqen. Nekkni jamais nenɣa abɛaḍ. Tenɣam-aɣ, tenɣam Leqbayel, jamais nenɣa aɛrab ar ass-a n wussan. Yiwwas i tenɣam aɛrab di tmurt taqbaylit, d kenwi i t-yenɣan, mačči d nekkni. Kenwi ur neqq ara. Kenwi on n'est pas des terroristes. Ḥna ماناش الربراب. الربراب. اسمه صعب tura. الإرهاب. حنا ماناش إرهاب. انتم الإرهاب، ونهار قتلتوا واحد في بلاد قبايل، قتلتوا عربي وقتلوه العرب. انتم اللي قتلوه. اللي قتلتوه. Voilà, atan ssneɣ tura dayen. Tella yiwet lḥaǧa dduqseɣ deg-s. Ul-iw d aqbayli. D aqbayli wul-iw. Idammen-iw d aqbayli. Voilà. Idammen-iw d aqbayli. Lameɛna, nekk d aqbayli, ḥekmen-iyi Iɛerbuben, ḥekmen-iyi l'Algérie. Idammen-iw d aqbayli, teḥkem-iyi l'Algérie, texdem-iyi-d l'identité arabe. L'identité-inu tettwaktab s taɛrabt. Annaɣ a Sidi Ṛebbi, ma lhant tigi. Akal-iw d aqbayli. Anwa tawwurt n wakal-iw di tmurt taqbaylit i tella? Ur telli ara di tmurt taqbaylit. Tawwurt n lbiru n wakal-iw attan di Blida. Attan di l'Algérie. Oh, ih. Les ressources. Les ressources. Ma ttxelliṣeɣ les impôts, ruḥen ar l'Algérie. Ma yella wi d-ikecmen i l'Algérie, d l'Algérie ara t-id-ifken i tmurt taqbaylit, nekkini ur ttekkiɣ ara. Ulac d acu ɣ-d-ttak. I lakul, lakul-iw nekkini yella di tmurt taqbaylit, yebna di tmurt taqbaylit, ceggɛen-iyi-t-id di l'Algérie. Amek? Lakul ceggɛen-ak-t-id di tmurt. Lakul-iw nekkini yebna di teqbaylit, di tmurt taqbaylit. Anda i k-ceggɛen lakul? I l'Algérie. Ba, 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 ba. Ḥeqq Ṛebbi, ɣer tagi. I tmeslayt-ik? Tameslayt-iw d taqbaylit. I, amek i theddreḍ i iǧadarmiyen? S taɛrabt. I le procureur? S taɛrabt. Di lakul? S taɛrabt. Di lluzin? S taɛrabt. Di la mairie? S taɛrabt. Acu keččini? D aqbayli. Ay atmaten, on doit prendre notre destin en main. Ilaq. Ma d irgazen i tellam. Ma d tiɣeṭṭen, a taɣaṭ am učamar, ad txedmeḍ axeṣṣar i tebḥirin. Ma d taɣaṭ, ruḥ ad txedmeḍ axeṣṣar i tebḥirin. Taɣaṭ tesɛa lkuraj xir n win inekkren laṣel-is. Taɣaṭ, taɣaṭ tesɛa lkuraj, tečča tibḥirin n medden. Tewwi-d lhemm, tewwi-d les problèmes i bab-is. Kunwi, tzemrem même pas ad tdéfendim iman-nwen. Ay agejdur. Ass-agi diɣen takit, il y a eu des arrestations di Bgayet. Ya ddin n Muḥemmed. Ad axeṣṣar. D acu tebɣam tura? D acu tebɣam? Ay Iqbayliyen, aql-aken-id dinna. Lmizirya d lmizirya, laẓ d laẓ, lḥif d lḥif. Ha? Lxedma ulac, tamɛict ulac, lehna ulac. Awit ara tmara ay terkeḍ a winnat. Ur qebblet ara ad ken-rekḍen meqqar. Tqebleḍ laẓ, tqebleḍ lḥif, tqebleḍ lmizirya, tqebleḍ tamuḥqranit, tqebleḍ ddin n Ṛebbi-inek. Meqqar ur qebbel ara ad k-rekḍen. Ḥudd gma-k, ḥudd weltma-k. Ad d-ruḥen ad awin taqcict ar lḥebs. Parce que tella le MAK, neɣ parce que tesɛa Facebook le MAK. Neɣ parce que texdem drapeau kabyle. Ad tettwali. Teẓriḍ, nesɛerq-asen ccedd uyeddid. Mazal yiwet n lḥaǧa. On va les empêcher de rentrer dans nos villages. D tagi kan i mazal. D tagi mazal. Nesɛa kan lḥaǧa-yagi. Iyyaw ay Iqbayliyen ad tt-nexdem. Mačči rebɛa ičewčewen, rebɛa ifrax, rebɛa ibaṭaren, iǧadarmiyen, neɣ ipuliḥen, iɛerbuben, ad ruḥen ad tt-kksen fell-aneɣ sser. D Iqbayliyen nekkni, a ddin n Ṛebb. D Iqbayliyen. Anda tellam tura les Algérois kabyles? Ina ddin n Ṛebbi-nwen. Anda tellam a les Algérois kabyles? Iyyaw ad tḥuddem tura Iqbayliyen. A lexrat. Kenwi d lexra. Anda akka tellam tura? Ayen ur tettqerriɛem ara dinna, ayen ur tetteffɣem ara dinna les Algérois kabyles, ayen ur tetteffɣem ara dinna, barakat, laissez la Kabylie tranquille. Axi-nwen, neɣ yelha kan i lbexsis la Kabylie. Ina ddin n Ṛebkum. Ya les Algérois kabyles. Ntuma rxas, ntuma. Ntuma ma teswawc. Ntuma bac taklu JSK. Hada ma kan. Ha? Akk wigi tura yerrican, ddin Ṛebbi n yemma-s n Azlaf-nni, ddin Ṛebbi n baba-s n Ǧaɛfeṛ-nni, ddin Ṛebbi n yemma-twen akk, wigi d-ittazzalen akka ar JSK. Anda tellam imi ɣ-sserɣayen? Anda tellam imi ɣ-ssamasen? Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren. Vive Mellal, vive JSK. Bla Ṛebbi n yemma-twen ma tqerrbem-d ar JSK. Ar d nekk ara iɛemren akk la Kabylie. A lukan ad tqerrbem ar JSK, bla Ṛebbi ad gezmen iqerray-nwen. A ccmayt. A nom n Ḥmed Aberkan. Ulac nom n MAK neɣ nom n Yiẓẓan. Ṣṣal ṛṛas. Tzedɣem akk Alger, a sidi ad tzuxxum akk xuya, xawa, rwiq, ha, lkermus, lbexsis. Aha, nesserɣen-ken akk. Ḍergen-ken akk. Anwa d-ineṭqen deg-wen? A ɣ-ttawin ar lḥebs, anwa d-ineṭqen deg-wen? Mačči d le MAK i ttawin a les Algérois, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren i ɣ-d-iwwin lislam, i ɣ-d-iwwin atertur n Ccix Lǧameɛ ar iqerray-nneɣ. Mačči d akk les Kabyles, tous les Kabyles ad k-awin. Même keččini azekka, ad k-testafin dinna, ay aṭeḥḥan. Ya les Algérois تاع شكوبي. وراكم maintenant? Vous êtes où maintenant? Ha? Asmi txeddem xawa xawa, anwa win yettaččaren Alger? D nekkni. Xawa xawa, ddin Ṛebbi, xawa xawa. I tura anda tellam? A ṭeḥḥanin, vous êtes où, les Algérois kabyles? 80% des Algérois sont kabyles. Vous êtes où, ya lxewwafin? Ya wlad leḥram, ya les bâtards. Nek, ddin Ṛebbi-kum. Hein? Pourquoi vous ne défendez pas votre kabylité? Pourquoi vous ne défendez pas vos origines? Hein? Lkermus, lkermus. Il y a pas de lkermus, il y a pas de bexsis. Yekfa. حرقتوه كاع. حرقوه العرب تاعكم. اللي راكم تشيتوا فيهم. Qerḥ-iyi uqerruy-iw, ad s-iniɣ i Mass aselway, tanemmirt-ik, tenniḍ-t-id akk. Ulac d acu nezmer ad d-nini. Yenna-t-id akk Ferḥat. Yenna-t-id akk Lwennas Meɛtub. Yenna-t-id akk Wayt Mangellat. D ayen yekfa lfilm. Nekkini yekfa lfilm-iw nekkini. Ayen ara, ur sɛiɣ ara akk acu ad d-iniɣ akk. Je suis un alcoolique, yerna ccah nik yemma-k. Ya ṭeḥḥan, ya baṭar, nik yemma-k. Ad iḥrez Rebbi ccrab. Mačči d taḥeṣṣart yeččuren d iẓẓan, yettawi yid-i nekkini, yettawi aqerɛun n ccrab. Nik yemma-k, yerna ccah yehwa-y. Mačči d yemma-k i t-yettxelliṣen. A mmi-s n leḥram, ya baṭar. Ferḥat ligne rouge, akken yeqqar Mustapha Belḥemmuc. Ligne rouge. Ɛeddin Rebbi-nwen. Yerna nekkini, je lance un appel au gouvernement algérien. Akken tellam, Tebboune, Cengriḥa, ddin yemma-kum gaɛ Tewfiq, Lxad Nẓar. Haw, haw, haw. Ur t-id-qqareɣ ara xaṭer ahat llant tlawin dagi. Rriḥ ɛlih. Haw, rriḥ ɛlih. Je vous emmerde. Ccmayt. Je suis kabyle, je suis fier. مانيش عربي. Je veux pas être un arabe. Je suis un kabyle africain et je suis fier. Je ne suis pas musulman. Ccah yehwa-yi. Ma tsalix. Aẓekka-inu weḥd-i. Ulac wa d-iruḥen ar ɣur-i nekkini. A Rebbi nekkini ma yebɣa yiqasem, mačči d keččini l'agent de sécurité a Rebbi. Nekkini d Ḥmed Aberkan, ṣella Llahu ɛalayhi wa sellem. Ccah yehwa-yi. Tanemmirt-nwen. Xaṭer akk ad kemmleɣ.